Shalom, selamat pagi. Perkenalkan, nama saya Kiki Sandra Gali dari kelas A3 Prodi Ilmu Keperawatan. Dan video kali ini saya akan menjelaskan dan buat praktikum tentang nafas dalam dan teknik batuk efektif. Untuk memenuhi tugas keperawatan dasar 1 dari Nurse Ingrid Nindi Escape MCAP. Baiklah, dalam video kali ini saya meminta teman saya, Magdalena, untuk membuat video kali ini. Saat saya akan menginstruksikan Magdalena untuk melakukan teknik nafas dalam. Yang pertama, letakkan tangan pada ulu hati. Selanjutnya, tarik nafas melalui hidung secara perlahan-lahan dan keluarkan dari mulut secara perlahan. Lakukan sebanyak 3 atau 4 kali dan pada tarikan nafas yang dalam. Yang terakhir atau yang keempat, tarik semaksimal mungkin dan keluarkan secara maksimal. Nah, itulah teknik nafas dalam yang bisa kami praktekkan dalam video ini. Cara melakukan batuk efektif. Nah, selanjutnya kami akan mempraktekkan bagaimana cara melakukan batuk efektif. Yang pertama, duduk bersandar dengan leher sedikit menunduk. Yang kedua, lakukan teknik pernapasan. Nah, pada tarikan nafas yang keempat, nafas ditahan dan lakukan batuk 2 kali. Selain itu, keluarkan nafas secara perlahan melalui mulut. Nah, selanjutnya pada tarikan nafas yang kelima, lakukan tarikan nafas dan buang bersamaan dengan batuk. Nah, itulah praktek kami dengan bagaimana cara melakukan batuk efektif. Nah, itulah praktek kami dengan bagaimana cara melakukan batuk efektif. Nah, itulah penjelasan dan praktek singkat tentang nafas dalam dan teknik batuk efektif. Jika ada salah kata atau tutur kata, mohon dimaafkan. Sekian dari saya, terima kasih.